La curuxa Catuxa. Inaciu Galán y Vero Suari. Ilustraciones de Raquel Lagartos. Moi bones, reciella. Sí, soi yo'l que vos ta falando. Esti texu vieyu. Quiero cuntavos una historia mui antigua, tan vieya como yo, que tengo más d'800 años. Voi falavos d'una amiga mía mui especial que tengo nesta viesca, la curuxa Catuxa. ¿Nun la conocéis? Eso ye que nunca vos cayó un diente. Pero nun vamos adelantanos. De mano, tengo que presentávosla. Catuxa ye una curuxa, y claro, si queréis vela, ye más fácil de nueche. Pel día ta mui ocupada trabayando na so fábrica de xuguetes. Taréis entrugándovos, ¿pa qué quier una curuxa fabricar xuguetes? ¡Ja! De nueche, esnala pelos cielos d'Asturies llevando la so faltriquera máxica, onde pue guardar infinitos xuguetes. Catuxa tien un códigu secretu cola reciella d'Asturies. Ellos y elles texen los dientes de lleche na ventana cuando-yos caen, y achúquense mui felices sabiendo qu'al otru día va esperalos un regalín. En cuantes los neños y neñes tán dormíos, ella entama a esnalar, usando como guía p'atopalos el brillu blancu de los dientucos na ventana, que pela nueche allumen como faros. Pero esta nueche ye distinta de les otres.